Ыйдаҥалаах ырыа буолан ырылыйа сырдаан кэлэр, туналҕаннаах тойук буолан толбоннура оонньоон тохтор, сардаҥалаах санаа буолан саргылааҕы түстээн барар күлүмүрдэс көмүс симэх күннээх күндү күрүөтүгэр уолан саха олохтообут икки улуу тапталын атын уонна дьахтарын. Миитэрэй Говоров «Бүдүрүйбэт мүлдьү бөҕө» диэн олоҥхотугар кэрэ кыыһы симииллэрин бу курдук туойбут. 90 доҕуһуоллаан, 80 арыалдьыттаан, сир сылгытын курдук симээн, таҥара табатын курдук таҥыннаран таһааран көрдөрбүттэригэр үмүргэннээх үөрүүлэр, бардам махталлар буолбуттара баара диэн. Ол аата кэрэ кыыһы, дьахтары сир сылгытын курдук симиир эбит буоллахтарына, саха хайаларын аан бастаан киэргэппитий, атын дуу, дьахтарын дуу диэн ыйытыы үөскээн тахсар. Дьэ, хайаларын да буолбутун иһин саха курдук бу сир үрдүгэр атын уонна дьахтарын симээбит омук суох быһыылаах. Ол да иһин бастаан чинчийбит, анаан суруйбут айанньыттар саха омугу Сибиир үрүҥ көмүс омуга диэн киэргэтэ ааттаатахтара, үрдэтэ сүрэхтээтэхтэрэ дии. Ярославскай аатынан өрөспүүбүлүкэбит киин түмэлин биир бастыҥ саалата саха киһитэ уонна саха ата симэнэр-киэргэнэр үрүҥ көмүс оҥоһуктарыгар анаммыт. Манна киирбит ким баҕарар бу саҥата суох кэпсии, үйэттэн үйэни ситимнии, көрдөрүү буолан күлүмүрдүү турар өбүгэбит айан хаалларбыт кэриэс-хомуруос бэлэҕин нөҥүө саха туһунан саргылаах санааҕа кэллэҕэ, алгыстаах арыйыыны да оҥордоҕо эбээт. Ордук үөрүүлээҕэ саха бэйэтин киэргэтэр үгэһэ үрүлүйэр үрүҥ көмүскэ сүгүрүйүүтэ былыргы диэн быраҕыллыбакка, хаһааҥҥы эрэ диэн хаалларыллыбакка бу 21-с үйэҕэ тиийэн кэллэ. Аныгы саха киэн туттуута, уран дьоҕурун тахсыыта күннээҕи олоҕун доҕуһуола буолла. Омук быһыытынан уратыбыт, киэргэлбит, симэхпит бу көрүҥэ хантан саҕаламмытын, туохтан туураламмытын туһунан кэпсэтиэҕиҥ эрэ. Саха дьахтары олус өрө тутар былыр-былыргаттан. Ол иһин дьэ төһө сатыырынан, туох баарынан наар киэргэтэ бэйэтэ дьэ өрө тута сатыыр дьахтары. Инньэнэн бу олох былыр-былыргаттан биһиэхэ дьэ бу саха дьахтарын киэргэлэ, симэҕэ уонна ат киэргэлэ тиийэн кэлэн турар. Арыый дириҥник хастахха эн ханаан көрдөххүнэн бу хайдах тоҕо бу маннык киэргэллэр үөскээн таххыбыттара буолуой? Холобур, атын омукка суох киэргэллэр буоллаа дии. Оттон ити Илин-кэлин кэбиһэр бу хаҕа киэргэлин үөрэппит дьоннор арастаан этэллэр. Сорохтор этэллэринэн туран буоллаҕына бу урут дьаа кыргыс үөтүн хаҕана эбитэ дуу, ол иннинэ эбитэ дуу бу куньах курдук онтон дьэ бу сыыйа маннык хаалан хаалбыт игин диэн илин кэлин кэбиһэри онтон ыҥыырга ти ол эмиэ харыстанар курдук оҕунан ытар киһи холобура онно ыҥыыра үрүҥ көмүс сирэйдээх буоллаҕына оттон көмүскэнэр буоллаҕа дии онон ол инньэ диэн ааттыыллар инньэ диэн суруйаллар арааһыннык да быһыылаах диэн бар үрүҥ көмүс диэн аата да үчүгэй эбит үрүҥ күн диэн үрүҥ тыыммын өрүһүй диэн үрүҥ көмүс диэн үрүҥ илгэ диэн бу аҕаларга үрүҥ диэн тыл наһаа үчүгэй тыл уопсайынан онон буола бу үрүҥ көмүс бу биһи аймахтыы омуктарбытыгар да көрдөххө иннатаха бүрээттэргэ баар гынан баран исписэлиистэр этэллэринэн биһиэнэ ордук баай диэн ааттыыллар вот онон ол исписэлиистэр сыаналыыллара буолуо оттон биһиэхэ оттон оттон үрүҥ көмүс уонна аны доруобуйаҕа туһалаах диэн буолар холобура индияҕа иҥэти инд гаан көрүскэ ол баһыгар үрүҥ көмүс баар эбит онон бұл ол уута туох буолар эбит эмтээх буолар эбит ытык өрүстэрэ был ытык өрүстэрэ аны була онно ол бу хараасаны иҥини барын таркаппат эбит Ити сэрии кэмигэр биһи саллааттарбыт даҕаны серебряная вода диэн баар. Онон холоро баастары иҥин ону хуйан кэбистэхтэрин иҥин оһон хаалар эбит. Онон бактерияны утары туохтуур үрүҥ. Ону араа биһиги баҕар биһиги өбүгэлэрбит билэллэрэ эбитэ буолуо ону эбитэ баҕар. Мин биирдэ Парижта, Парижка бара сылдьан пресс-конференцияҕа этэн турардаахпын. Бу эһиги французтар дьахтары бу хоһуйууга сахаларга тиийбэт эбиккит диэн. Эһиги дьахтары иһин дьахын хоһуйар эбиккит. Ол кэмэн бу дьахталлар курдук дьалкыдьыа сылдьар тугун силиитин иҥинин уҥуоҕун иһин көрбөт эбиккит диэн этэн турардаахпын. Саха эр дьон оннук хоһуйаллар диэн дьахтары диэн. Ону туох диэтилэр Ону французтар Борис Петрович Число диэн Россияттан барбыт киһи тылбаастыыр этэ. Даже тылбаастаабыта быһыылаах ытыс буота таһыммыттара французтар. Онон саха эр дьоно итеттигэр ничего эттэххэ неправдоденна дьоммут быһыылаах. Бу манна хараллан турааччылары ким эмит хаһан эмит кэтэн көрбүтэ да туох эмит тэрээһин буолан дуу хайдах дуу? Дьэ, Марпа Колесова аан Парижка ыллыы барарыгар көрдөһөн Баһылай Афанасьевич Буоһукап холбуйааччы министр дьаһалынан мантан бу илин-кэлин кэбиһэригини барытын биһиттэн улассан баран турар. Оны алан туттарар. Оны мен олох точно билэбин. Марпа Петровна бэйэтэ да этэр этэ, уонна Буоһукап Балапан Семеннииден кэпсиир этэ. Ол хаҕана директор Мария Васильевна Местникова. Ол кини миэмиэхэ этэр этэ. Мантан дьэ бу ким Марпа Колесова Парижскай дьайдыбыт этэ. Саха былыргы симэхтэрэ аҥардас музей, түмэл эрэ экспонаттара буолар дьылҕалана сылдьыбыт кэмнээхтэрин биһиги өйдүүбүт. Хата кэмигэр куоракка, онтон устунан улуустарга нэһилиэктэргэ даҕаны түмэллэр тэриллэннэр, биирдиилээн кэрэхсиир уонна өйдүүр дьон кыһамньыларын уураннар, саха култууратын үөрэтэр экспедициялар үлэхтэринэн уонна үлэлэринэн элбэх хаартыскалар уонна мал-сал хомуллан, олохтоох худуоһунньуктар, холобур Иван Попов, Михаил Носов айар үлэлэрин, умсулҕаннарын анаан, өбүгэбит бу күндүттэн күндү баайа күн сириттэн сүппэт, ис түгэхтээх билии, үөрэх буолан ордор түөрэҕэ олордоҕо. Баай уонна дьадаҥы утарыта туруутун биир урусхаллаах өрүтүнэн материальнай култуураҕа ньүдьү-балай сыһыаннаһыы буолбута. Түмэлгэ хомуллан ордубут симэхтэртэн хаалбыттары ыаллар сэрии кэмигэр кыайыы туһугар хомуллар пуондаҕа хото туттарбыттара. Сорох ыал улахан симэхтэри сүһүөх-сүһүөх арааран, кистии-саба билэр уустарыгар кыра ытарҕа, биһилэх куттарарга тутталлара. Уустар айар көҥүллэрэ бохсуулаах буолан, улахан оҥоһуктарга ылсыбат этилэр. Онон да саха култууратын көрдөрөөччүлэрбит ол кэмҥэ түмэлтэн уларсан кэтэр түгэннэргэ тиксэ сырыттахтара. Индия киинин көрдөххө, Индия баай дьахталларыннара симахтар үрдэх буолара. Биэннэр онту итэҕэ оо курдук. Онтон биир эмиэ оттон биэрсийэ быһыытынан бу арийдар хотугу Индияҕа олорбуттар диэн кэпсээн баар дии. Онтон Индия кэлбит буолуохтарын сөп. Холобура ити улахан ити сүнньүөх саҕа ити таас хоруоҥканы Адьикуй диэн ааттыыллар. Ол туран буоллаҕына Адьикуйу Индияттан аҕалаллар диэн. Уон туохха 17 үйэҕэ. Онтон биһиэхэ ити көрдөххө симэхпитигэр ол Адьикуй диэн таас элбэх. Евтушенко кэлэн барда. Өлөр сылыгар кэлэн барда. Ол кэлэн дьэ бу выставканы көрбүтэ. Көрөн баран дьэ бу наһаа сайдыылаах бу Илин Сибииргэ олох сүрдээх айдыылаах бэйэҕит олох төрүт культуралаах омуккут диэн сөҕөн барааччылар манна дьоннор. Өрүү ол тугу дьэ наһаа интириэгээччилэр. Уһатты сүйэҕэ воевода Пушкин, Василий Пушкин у якутов ее железо лучше немецкого диэбитин үрдээҕин дьоһунургууллар. Ону биһи быһааран биэрэбит. Ону дьэ мин биирди биири дьэ өрүү мындар хааччыбын оҕордахпыттан. Холобура Москва үөнэ барбыт киһини соҕуруу үөнэ барда диэн буолар. Крымҥа сынньанан кэлбит киһини э соҕуруу сынньанан кэллэ диэн буолар. Онтон дьиҥэ бу архаа буоллаҕа дии. Ону хайдах ону ол арааһа историческай өйбүт-санаабыт памятпыт ол соҕурууттан урут кэлбиппит соҕуруу диэкиттэн онно дьэ бу. сайдыылаах айнаах сир этэгин дииллэрэ буолуо дии саныыбын. Онтон ол холобура билиҥҥи диэри ол инньэ дииллэр дии. Соҕуруу Москва иҥэринэ барбыт кини ээ соҕуруу үөнэ сылдьар диэн буолар. Крымҥа билигин батан соҕуруу сынньанан кэллим диэн буолар. Вот. Онон биһиги омукпут сахалар оттон хотуну соҕурууну илин арҕааны билэр омук буоллахпыт дии. Онон ити уонна оттон мин бэйэм санаабар Гаврил Васильевич Ксенофонтов ити Урааҥхай сахалар диэн кинигэтигэр игин Околодников даҕаны Алексей Павлович, онтон дьэ Анатолий Игнатьевич Гоголев да буоллун, онтон да Иван Васильевич Көстөкүүн эмиэ улахан учуонайдар бу биһиги төрүттэрбит урут түүр омуктартан быстан кэлбит дьоннор диэн омук диэн. Онон мин бэйэм итэҕэл үөрэппит киһи быһыытынан биһиэхэ мусульманскай итэҕэл сабыдыала олох суох. Ол аата түүр омуктарга мусульманство киириэн иннинэ биһиги өбүгэлэрбит быстан билиэ кэлбиттэр. Ол кэлэн иһэннэр Байкал туосу олорбуттар дии саныыбын. Байкал диэн Байкал диэн тылтан таххар. Ону сорохтор баай күөл диэн тахпыт дииллэр да күөл диэн уларыйбат ээ. Холобура Иссык күөл эбэтэр Туркуль. Туркуль диэн түөрт күөл диэн. Дьиҥинэн Ытык күөл. Инньэ онтон Байкал диэн ону хотугу муустаах Байкал диэччибит биһи. Эбэтэр бу улахан Байкал, бу улахан күөл игин улахан туох диэн. Ону ити Байкалга Итиннэ интэриэһинэй баҕайы оттон сахалыы тыллар бааллар. Үтүлүк диэн, хаамар дабаан диэн, иҥин диэн. Даже Николай Дьокуускай урук балыктаһа бара сылдьыбыт. Онно барбытыгар Байкалга кытах диэн сир баар диэбит. Сөп Оттон биһэ булана тас күөл аайы кытаҕа бу баар диэн буолар диэн. Кытахха балыктааһын, иҥиннээһин кытах диэн. Даже ити Ольхон диэни эмиэ киһи тас сахалыы оҥхой иҥинэ диэххэ курдук тыллар бааллар ангараана аллараа өрүстүүллэр диэн буолар. Онон туран буллаҕына Байкал таһыгар балачча олорон баран сыыйа бу диэки аһарыйдахпыт дии. Вот. Онон ол араастаан этэллэр. Ол бүрээт тыллаах, монголлуу тыллаах бүрээт биистэрэ күүрэннэр бу ыалларын саха төрүттэрин курыкааннары үтүрүйбүттэрэ диэччилэр. Ону мин биирдэ конференция бараа дьон итарыы сыыһа сахалар төрүттэрэ алмаас көмүс баарын билэн баран бүрээттэр тото аһаамыр утуйар тахтарына түүн хоту баран хаалбыттар диэн кэпсээччибин. Оонньуу таарыйа. Өссө ырааҕы түрдэххэ өбүгэбит эстэр саалаах кэлбит дьону утары туруулаһа сатаан баран хотторон, дьаһаах төлөөччү мүччүрүйбэт иэстээх, санаалара самнан, олох иһин охсуһар эрэ кыһалҕалаах да сылдьан, киэргэллэрин-симэхтэрин умнубакка, үрүҥ көмүс омук буолан, туора урдустарга көстүбүттэрэ сөҕүмэр. Егор Спиридонович саха түҥ былыр Киин Азияҕа олоро сылдьан кыһыл көмүстээх буолуохтаах диир. Ол эрэн кыһыл көмүс оһол төрүөт, сэрии, халабыр, иирсээн төрдө буоларын этинэн-хаанынан билэн баран, саха кинини ыар тыыннаахха киллэрэн, олоҕуттан таһаарбыт буолуохтаах диир. Саха 21-ис үйэтэ көмүс уустарбыт искусстволарынан кэнники кэмҥэ Италияҕа буолан ааспыт Возрождение хаттаан тиллии үйэтигэр тэҥнэниэн сөп. Бу кэмҥэ биһиги уустарбыт өбүгэ оҥоһуктарын хайдах баарынан тилиннэрдилэр, бар дьоҥҥо төнүннэрдилэр эрэ буолбатах. Егор Спиридонович оонньоон кэриэтэ эппит, дьылҕа хаан ыйытынан кэлэн олохсуйбут сирдэриттэн көстөр бары күндү таастары кырыылаан чочуйан, саха симэҕэр сатаан дьүөрэлээн киллэрэн, аан дойду аныгы кэминээҕи атыытыгар эргиэнигэр таҕыстылар буолбаат. Итэҕэл боппуруоһа эмиэ үрдээх уустук. Итэҕэл, хороҕор итэҕэл дуу үгэс дуу диэн буолар. Ону ханыахпар маҥнай итэҕэл сыыйа үгэскэ эмиэ куулуйаалар быһыылаах. Холобура, мин аҕам коммунист киһи этэ. Ол абааһыны итэҕэйбэтэ буолуо. Ол гынан баран биһи студенныы кэллэхпит бардахпыт аайы оһоҕун хайаан даҕаны аһатар этэ. Ол итэҕэл дуу эбэтэр үгэс дуу? Миэхэ үгэс. Эбэтэр миинэги үлэһиттахпына ньүүччү айаннаан иһэннэр ити бэлэхтээн тиити көрдүлэр түһэннэр бэлэх иин биэрэллэр. Ол ханыахпар мин Ханыахпын эмиэ итэҕэл буолбатах, бу холобура сахалар үгэстэрин ытыктааһын курдук көрөбүн мин холобура. Чэһимэхпитин бу уруккутаттан туох улахан итэҕэл ханнык эрэ ирдэбиллэргэ олохсуйан оҥоһуллубутун биһиги ис дьиҥин өйдөөбөккө үгэс быһыытынан Сыыйа үгэскэ кубулуйан хаалыан сөп диэхин Ону холобура эбэм эбэм маннык ытарҕалаах буолар этэ эҥин диэн оттон сиэнэ үтүктүөн сөп буолла дии. Үгэс сүрдээх күүстээх эбит. Холобура Афанасий Николаевич Осипов бу чороонуҥа атын ойуулары киллэрии сөбүлээбэт этэ. Бу традицияттан туораабыттар диэн. Ону мин утарсар этим уруккороҕор эдэр сылдьаммын. Ол саҥа эдэр оҕо холобура творческий үлэлииригин ону уларытыан сөп диэн. Онтон дьиҥэр билин толкуйдаан көрдөххө, онно аһааны киллэрбитин иһин хайдах атын баайтык көстөр буолар эбит иһин биир. Онтон була урукку традиционнай ити оһуор бичик иһин барта хайдах үчүгэй баатык орун оннугар оноттон норуот иһин биир хас эмэ үйэлэргэ дьиэлэр буолла дии. Онно ол иһин биир бартын культура диэн биир функциялаах. Ол буоллаҕына үчүгэйи хаалларан иһэр, куһаҕаны табыллыбатаҕы сыыйан иһиэхтээх. Ону оннук ол функцията культураҕа сүрдээх күүстээх быһыылаах. Урукку биини үөрэтэллэрэ Маркус үөрэҕэ этэр этэ. Абсолютная истина диэн баар, онно биһи хаһан да билбэппит, биһиги просто чугаһыы эрэ диэн. Онон биһи билиибит относительно дииллэр этэ. Үөрэх сайдан истэн аайы, наука сайдан истэн аайы биһигиттэн иһин чугаһаан иһиэхпин сөп, но барытын билбэт буоллах. Ону эмиэ былыргыны холобура ити кулун атах культуратын 14 үйэҕэ манны булан тураллар. Онтон 13 үйэҕэ иҥиэ бааллара буола да биһи сиппит улахан эбэт. Иннинэн кыайан барытын үөрэтэ илик буоллахпыт дии. Онон кэнэҕэс өссө арыйыылар бааллара буола дии саныыбын. Археология айдыныстан аайы билин олох саха сирин олох быга ханнык эрэ муннугун үөрэттэхпит дии Бу Дьокуускай тулаатынаан иһиннэн Бүлүү эҥэр игин диэки онтон атын өттүн кэйэн үөрэппэккэ олоробут. Кырдьык, бачча улахан сири уллуҥаҕынан ууран, тилэҕинэн кээмэйдээн, миэнэ диэн аан дойдуттан быһан ылбыт омук хантан хааннааҕа, туохтан тууралааҕа, кимтэн кииннээҕэ төһөлөөх түһүүнү-тахсыыны көрсөн баччаҕа кэлбитэ улуу таабырын. Төһө да билигин ылыныллыбыт көрүүгэ саха омук төрдүн, хаһан хайдах тус хоту дойдуга кэлбитин туһунан бэрт судургу быһаарыы баарын үрдүнэн, генетика диэн мөккүөрү билиммэт өһөс наука өбүгэбитин индо-арийдары кытта ситимниир көрүүтүн тутуһан турар. Оннук сүдү дьылҕаны билбит омук Одун олоҥхотугар атын тэрилин маннык туойдаҕа. Аламай күн аалыытын курдук алта былас алтан амаҕаччылаах, толомон маҕан күн тоҕуутун курдук тоҕус былас торҕо тэһииннээх, соһо былыт чаппараактаах, кыыһар былыт кычымнаах, хассааттаах халлаан хадьаҥата буолбут ыпса-дьыпса ырыалаах ыҥыырдаах, босхо былыт ботолоох, сүүрэр былыт сөрүөлээх, кустук курдук курбуу дьирбии холуннаах, илбис ырыалаах иппэ-типпэ иҥэһэлээх. Оттон айыы бухатыыра бэйэтэ үрэллиэ диэн үс хос үрүҥ көмүс куйахтаах эбитэ хоһуллар. Онтон саха дьахтарын симэҕэ киһи уорбалыах тоҕо эрэ, тоҕо эрэ боотур киһи килэгир көмүс куйаҕын оҥоһуутун санатар. Александра Николаевна, эн бу биһиги төрүт култуурабыт сүрдээх кэрэхсэбиллээх хайысхатыгар үлэлии сылдьар эбиккин дии. Ити санаа хайдах эйиэхэ кэлбитэй? Аҕам историк этэ. Онно наар история эйгэтигэр, этнография, археология эйгэтигэр улааппыт буоламмын наар интэриэһиргиир этим. Ол гынан баран оскуола сылдьан историк буолхун баҕарабын диэн өй олох хойут киирбитэ 11 класска атын хирдьэ атын хайысхаҕа холоно сылдьан бараммын иһин биир ол историк буолар эбиппин диэн мин историческай факультетка киирбитим. Сахалар саҕа үрүҥ көмүһү сөбүлүүр, киэргэллэри сөбүлүүр норуот аҕыйаҕа буолуо. 19 үйэҕэ сахалары үрүҥ көмүс омуктар диэн ааттыыллар эбит Сибииргэ. Иннитин суруллан турар. Музейдарга сытар харла сытар киэргэллэри көрдөххө, үксүн ити Бүлүү бөлөххө үчүгэй киэргэллэр бааллар, Чурапчы улууһугар уонна бу Дьокуускай түмэллэригэр бааллар. Иннэ киэргэллэргэ икки кэм баар диэххэ сөп. Бастакы кэм 17-18 үйэлэр, онтон иккис 19 үйэ, 25 үйэ саҕаланыыта. Илэр тус-туспалар. Ону киһи сатаан булкуйбат, тойутэргин олох уратылаахтар, уратылаахтар көстөр. Бастакы кэм 17-18 үйэ үксэ алтан оҥоһуктар. Алтан эбэтэр чэ үрүҥ көмүс аҕыйах киллэриилээх оҥоһуктар, үксэ кытархай, араҕас дьүһүннээхтэр. Онтон бу 16 үйэ бүтүүтүттэн үрүҥ көмүс саха сиригэр кэлэрэ элбээбитин кэннэ үрүҥ көмүс оҥоһуктар дьэлбииллэр. Ол иһин олох былыргылар дьиҥинэн үрүҥ көмүс оҥоһук аҕыйах оҕус. Илин-кэлин кэбиһэр туһунан этэр буоллахха, 19 үйэҕэ эрэ баар буолар. Инник улахан, иннигэр-кэннигэр түһэ сылдьар. Урукку кэмнэргэ 17 үйэҕэ холобура оннук киэргэллэр суохтар. Кылдьыылар бааллар. Онтойдара кыһыл тимиртэн оҥоһуллубут буолар. Эриллибит, хороҕор манан петля курдук моһуоннаах буолар. Онтон бу биһи билэр улахан үрүҥ көмүс бөдөҥ кылдьыылар уонна туттараллар илин кэбиһэрдээх кэлин кэбиһэрдээхтэр ити хойукку 19 үйэ оҥоһуктара. Ото бэтэрээннэр кэм курдук буолан таххар диэччэҕинэ бу туохтан хайаан дьэ бу итэҕэли кытта ситимнээх дуу эбэтэр тоҕо итинник дьэ улахан киэргэли оҥорор буолбуттарый? Иннэ чинчийээччилэр араас көрүүлээхтэр. Бастакытынан бастакы санаа туох диэн эр киһи куйаҕын үтүктэн кэнники ол дьахтар киэргэлэ буолбут диэн. Ону көрдөххө даҕаны кырдьык оннук курдук бу моойбут, сүрэхпит, иннибит, кэннибит сабыылаах буолар диэн. Онон уонна бөҕөхтөрдөөх. Кырдьык оннук майгынныыр курдук. Ол гынан баран археологическай хаһыылар көрдөрдөхтөрүнэ уонна атын чинчийээччилэр этэллэринэн аан бастаан кылдьыыга кыра симэхтэри иилэн бараннар онтуойдара улаатан испит диэн оннук эмиэ бар санаа. Холобура, уон ахсыс уон тохсус үйэҕэ итэҕэли православнайы ылыммыт омук буоллахпыт. Ити оччоҕунан үөскүүрүгэр диэн курдук дии. Онтон ити бу төспүтүөр күн бастаан бастыҥа түнэ диэн эмиэ сабаҕалааһын баар. Тойтэргин былыргы бастыҥалар били таҥас таҥаска кэтэрдиллибит үрүҥ көмүс тимирдэр уонна мантан кэлэн түһэр иннитиэр илин кэбиһэр буолан түһэр. Онтон арахсан туспа бастыҥа, туспа илин кэбиһэр буолбут диэн санаа эмиэ баар. Ол манна кэлэн силбэһэригэр күҥҥэ кэлэн силбэһэр. Ол күнэ хаалбыт буолуон сөп. Тоҕо диэтэргин урукку кылдьыыларга ол бытаххай симэхтэрдээххэ күнэ суох. Саамай тарҕаммыт тисмэхтэр дьэ үрдүттэн бардаххыт ытарҕа. Саамай дьахтар кыыс оҕо барыта хаамай сөбүлээн кэтэр ытарҕа сахалыы антойдору тимэх хаста көрүҥнээхтэр. Иэмэх буолар. Ол иэмэххэ кэтэрдиллэр түгэҕэ. Түгэҕэ араас-араас моһуоннаах буолар. Ол түгэҕин моһуонуттан ытарҕа аата уларыйан иһэр. Уопсайынан түгэхтээх ытарҕа диэн. Онтон хороҕо сиэл ытарҕа диэн баар, хаҥха ытарҕа уонна харыйа ытарҕа диэн. Ол аллараа түгэҕин уһунуттан төһө уһунун уонна хайдах кэлэн киһи сирэйин иннигэр киэргэл буоларыттан тутулуктаах. Ытарҕа хайаан даҕаны тыастаах буолуохтаах, тыас таһаарыахтаах. Үрүҥ көмүс бэйэтэ үрүҥүнэн эрэ буолбакка, ыраас тыаһынан тыастаах буолан сыаналаах. Былыргы сахалар өйдөбүллэринэн сороҕор айыыһыт дьахтарга оҕо кутун кулгааҕынан киллэрэр диэн. Уол оҕо кутун уҥа кулгааҕынан, кыыс оҕо кутун хаҥас кулгааҕынан. Ол иһин дьахтар кулгааҕа хайаан даҕаны ыраас буолуохтаах. Сакральный. Сакрально ыраас буолуохтаах. Ол иһин кулгаах хастар олох илдьэ сылдьаллар. Аха. Онно кулгаах хастардара наһаа үчүгэй буолар дьону киэргэллээх, үрүҥ көмүстэн оҥоһуллубут, барыта оһуордаах. Суһуох симэҕэ эмиэ сөбүлээн кэтэр киэргэллэрэ. Ол гынан баран суһуох симэҕэ үксэ эдэр кыыс киэргэлэ диэн. Кыыс оҕо баттаҕа көстөр, таһынан көстөр баттаҕын киэргэтэр. Уһун суһуох кыыс оҕо тас көстүүтүгэр даҕаны үчүгэй уонна кыыс оҕо доруобуйатын көрдөрөр. Төһө элбэх оҕолонуон сөбүй, төһө үчүгэй доруобуйалааҕый, ол иһин суһуохтарын хайаан даҕаны киэргэтэллэр. Суһуоҕун эмиэ суһуох киэргэлэ хайаан да тыастаах буолуохтаах кистэлэрэ. Сорох чинчийээччилэр сабаҕалыылларынан моой симэҕэ эр киһи куйаҕыттан үөскээбит диэн баар. Ол иһин бу манан харыстыыр. Дьахтар кура улахан кэтит буолар, тоҕо диэтэргин кыһыҥҥы таҥас үрдүнэн кэтиллэр. Свайба таҥаһа сайын да буоллун, кыһын да буоллун хайаан даҕаны тас таҥастаах, күндү түүлээхтэн оҥоһуллубут буолар тигиллэр. Ол иһин хайаан даҕаны улахан кур буолар. Кур хайаан даҕаны иннитиэр күннээх, уопсайынан бу саха үс күннээх диэн ааттыыбыт дии. Туоһахта төбөбүтүгэр бэргэһэбитигэр күммүт илин кэбиһэргэ уонна бу үһүс күммүт кур күнэ буолар. Дьахтар кура хайаан даҕаны өттүк симэхтээх буолар, итир туруккаттан кэлбит, тоҕо диэтэргин дьахтар өттүгэ оҕо үөскүүр, оҕо улаатар иһирэ буолан хайаан даҕаны эмиэ харысхаллаах буолуохтаах. Өттүк симэҕэ урут уруккаттан хайаан даҕаны эмиэ тыастаах кииргэллэрдээх буолар. Ол аан бастаан таҥаска тигиллэр эбит, өттүккэ, таҥалай өттүгэр баар буолааччы. Онтон курга көһөн, уһаан кур симэҕэ буолбут. Өттүк симэхтэрэ эмиэ элбэх баҕайы киэргэллэрдээх, сороҕо күҥҥэ күн аайы туттуллар халандаар буолар, хаас үрдүүр, кулгаах хастар, онтон ураты туох итэҕэли кытта сибээстээх киэргэллэр эмиэ бааллар. Саһыл тумса диэн баар, эмиэ сорох информаннарбыт этэллэринэн, бу хат дьахтар харысхала диэн. Ол иһин уопсайынан дьахтар саһыл курдук эмиэ үчүгэй өйдөөх, оҕуруктаах өйдөөх буоллун диэн уонна саһыл уопсайынан мааны кыыл буоллаҕа дии. Ол иһин дьахтары кытта инник хибээстээннэр саһыл тумса диэн оннук ымыы баар. Иннэлик хайан даҕаны баар буолар өттүккэ. Бу кэнники 19 үйэ иннэликтэрэ таах тиэргэл курдук сылдьаллар, иннэлэргэ иһигэр иннэлэрэ суох гынан баран үчүгэй оҥоһуулаах, үчүгэй көстүүлээх буоланнар киэргэл курдук илдьэ сылдьаллар. Эр киһи кура дьахтар курнаар быдан кыра буолар, синньигэс даҕаны уонна уһун эмиэ кылгас соҕус буолар. Ровно бу киһиэхэ, эр киһиэхэ анаан оҥоһуллар буолан киниэхэ сөп түбэһэр. Ол иһин атын-атын моһуоннаах, атын-атын кээмэйдээх буолуон сөп. Үксэ ити үрүҥ көмүс килэгир кур диэн ааттаах. Кыра-кыра үрүҥ көмүс пластиналартан оҥоһуллубут буолар араас моһуоннаах. Сороҕор ол пластиналар көрүдьүөс баар уһуйдаах буолаллар. Ити обезьяна, жираф диэн суруктаах уруһуйдаах буолар. Онтон бу хакасчик баҕа санаата уонна уус хайдах эмиэ фантазията Тоҕоннук эн санааҕарын ойуулары киллэрэллэр Ото сахалар наһаа сонумсахтар де. Билиҥҥи наһаа сонумсахпыт, ол иһин тугар интэриэһинэй көрдүүттү наһаа үчүгэйбит иннигэ эмиэ туттубут киһи диэн буолар. Былыр даҕаны оннук буоллаҕа дии. Ол өссө ол дьиибэ кыыллары көрөн наһаа астыммыттара буолуо. Бөҕөхтөр хайаан даҕаны иккилии буолаллар, иккилиилэр киэннэри кэтиллэр. Бу бөҕөх уонна моой симэҕэ биирдэ оҥоһуллар, ол иһин оһуордара биир буолар комплект курдук. Онтон илии симэхтэригэр бэһэлэхтэр киирэллэр. Бэһэлэхтэр печатка курдук буолуохтарын сөп. Ону эр киһи да, дьахтар даҕаны кэтэр. Ыраас сирэйдээх, онтон онно биэлэрин инициалларын түһэрэллэр, эбэтэр туора уруһуй түһэрэллэр, ону эмиэ ууска хакаастыыллар. Онтон былыргы соҕус бэһэлэхтэр этэр буоллахха кинилэр сыстыбаттар манан. Размера хайдах баар кэҥиир уонна оһуора простой оһоҕос геометрическай буолар. Илим хараҕа эбэтэр дьураалар буолаллар, эбэтэр төгүрүк оһуордар, ыарахан сибэкки оһуор эбэтэр геральдическай оһуор олоххой киирэр, онтон үйэҕэ эрэ киирэр. Онтон бэһэлэхтэри наһаа сөбүлээн кэтэллэр эбит. Бу урукку памятниктары археология көрдөрөрүнэн даҕаны хайаан даҕаны хас биирдии илиилэригэр иккилии, үстүү бэһэлэхтээх буолаллар. Уонна этнографтар да суруйалларынан, уопсайынан бу сахалар бэйэлэрин киэргэтэллэрин наһаа сөбүлүүллэр диэн. Былыр эр киһи даҕаны ытарҕалаах буолар. Хас биирдии кулгааҕар икки, үс уонна икки кулгааҕа киэннэрэ үүттээх буолар. Ис таҥас киэргэлэ, сүктэр кыыс киэргэлэ, кыыбака симэҕэ диэн эбэтэр өттүк симэҕэ диэн эмиэ ааттыыллар. Онтуойун бу ис таҥаһыгар кэтэрдиллэ сылдьар уһун быаҕа хоруоҥкалардаах, үрүҥ көмүс эбэтэр алтан тыаһыыр хобо чуорааннардаах буолар. Онтуойа ол кыыс хаамарыгар хайаан даҕаны тыас таһаарыахтаах. Ол тыаһа бу кыыс ырааһын көрдөрөр. Уонна өттүк эмиэ били эппиппит курдук хайаан даҕаны тастаах буолуохтаах, дөйтөргүн кыыс өттүгэ хайаан даҕаны хаххалаах буолуохтаах. Дьэ ыһыахха маанымсыйан аҕай тиийэллэр. Онно тас таҥастарын барытын кэтэн тиийэллэр. Ол иһин баар буолбута буолуо, бу баай дьахтар ыһыах оһуохайыгар биирдэ эрэ эргийиэхтээх диэн. Онтон дьиҥинэн онтон элбэҕи сатаан эргийбэтэ да буолуо барыта дьабака бэргэһэлээх, үтүлүктээх, эпитиигэ онтон барбыт буолуон сөп. Онтон мааны дьахтарын кэлэн киэргэл курдук олорор буолаа дьэ. Ол иһин ол биирдэ эмит дьоннор элбэх дьон мустар буоланнар баар баайын барытын көрдөрөөр дьэ барытын симэнэн кэлэр. Ону биир информаммыт туох диэн кэпсээбитэ. Киһи олорор олоҕор хайаан даҕаны олоҕун олох толору олоруохтаах диэн. Бу тиэргэлгэ эмиэ сыһыаннаах. Дьахтар хайаан даҕаны үчүгэйдик тиэргэнэн, симэнэн, мааны таҥаһын таҥнан хайаан даҕаны дьоҥҥо көстүөхтээх. Хаппар хайаан даҕаны кур симэхтэригэр киирэр, хаппар дьахтарга даҕаны эр киһи да куругар баар буолар. Онон туойа хайаан даҕаны эмиэ тыастаах буолуохтаах. Тыастаах уонна үрүҥ көмүс киэргэллэрдээх. Дьахтар бу мөһөөччүктэргэ оҕолорун киинин хороҕор уктаһыдьар буолар. Оччоҕуна бу ийэ уонна оҕо сибээһэ наар баар диэн, күүстээх буолар диэн. Уонна дьэ туттар тэриллэрин илдьэ сылдьар, сумка, карман оннугар была дьэ. Ол иһин хаппар иһигэр ол барыта баар буолуон сөп. Үрүҥ көмүс киэргэллэр тас таҥаска элбэхтэ туттуллаллар, тигиллэр туспа манан бу түөһүнэн иннинэн кэлэн түһэр киэргэллэр эмиэ үрүҥ көмүс буоллар. Эмиэ хайаан да тыстаах буолуохтаах, уонна үрүҥ көмүс ол сырдыгынан эмиэ бу бэйэтэ кэтэһэ киһитин араҥаччылыыр, харыстыыр. Соччоҕунан дьахтар кыыс иһэр буоллаан уола бирээмэ тыас-уус буолар эбит. Оннук аһаа туох диэн баар үчүгэй дьахтар аан бастаан иһиллэр, онтон көстөр диэн баар. Ол иһин үчүгэй дьахтар иһэр ыраахтан тыаһынан биллиэхтээх. Сорох интэриэһинэй баай киэргэллэр бу көхсүтүгэр баар буолаллар эбит. Кыра оҕолортон хаҕалаан бу улахан киһиэхэ эмиэ. Үксэ кыра оҕолорго кэтэрдэллэр эбит ымыылары араас үрүҥ көмүстэн оҥоһуллубут эбэтэр алтантан иҥин оҥоһуллубут. Онтуйдара хахай моһуоннаах эбэтэр уруһуйдаах буолар, эбэтэр хотой, итинник тыҥырахтаах кыыллар. Онно көхсүтүгэр кэтэрдиллэр оҕо таҥаһыгар. Бу көхсүттэн киһи эмиэ харысхаллаах буоллун диэн. Онтон улахан киһиэхэ хабарҕа уонна уолук симэҕэ диэн баар. Уолук симэҕэ бу кэннитигэр эмиэ кэтэрдиллэр үрүҥ көмүс пластина курдук буолар, эмиэ маннык салбырыыр, тыаһыыр киэргэллэрдээх. Онтуйан эмиэ бу киһини кэнниттэн харыстыыр. Били кэлин кэбиһэргин күн аайы кэтэһдьибэт буоллаан дьэ. Онтон оннук симэҕи күн аайы кэтэһдьэхин сөп. Традиционнай, национальнай диэни наһаа буккуйаллар дьоннор. Дьиҥинэн традиционнай диэн бу үксэ он тоссуйаҕа оҥоһуллубут оҥоһуктарга эбэтэр мантан сиэттэрэн оҥоһуллубут оҥоһуктарга сыһыаннаах. Онтон билиҥҥи ити элбэх таастаах эбэтэр инник воздушнай, ажурнай киэргэллэр традиционнай диэҥҥэ киирбэттэр. Сүрэх интэриэһинэй баҕайы киэргэл сахаларга христианство киирэн ол гынан баран бэйэлэрин бэйэлэрэ көрүүлэринэн оҥоһуллубут киэргэллэрэ нательный крест буолбакка сүрэх илин кэбиһэр оннугар диэбит курдук илин кэбиһэри кытта бииргэ сылдьыбыккынан баран илин кэбиһэрин улахан буоллаа дии улахан ыйааһыннаах онтон сүрэҕин быдан чэпчэки буолан бу бу куорат эргин илин кэбиһэриттэн аккаастанан сүрэх кэтэллэрэ элбиир уон тохсуйа бүтүүтэ. Биһиэннэрэ ол кириэстэрэ киэргэл курдук. Оннук буолла дьаһа үксэ киэргэл. Ото онно сүрэхтэнии диэн олох дьиҥнээх итэҕэлинэн буолбакка туох эрэ түгэн курдук саныыллар сахалар. Бу хаартыскаҕа ааттаммат алыһардаах удаҕан илин кэбиһэр үрдүнэн кириэс сүрэҕи кэтэн турара көстөр. Үөһэ аллара дойду иччилэрин абааһыларын кытта илэ кэпсэтэ сылдьар киһи христианскай итэҕэл сүрүн бэлиэтин итэҕэйэр буолан кэппитэ буолуо дуу, эбэтэр кэрэ дьахтар сиэринэн, киэргэл быһыытынан кэппитэ дуу. Музей фондатын иһин бу манна көрдөрүллэн турар иһин барытын көрдөҕүм дии. Ханнык ордук эн туоххун долгутарый симэх оҥоһук? Симэх наһаа үчүгэй ытарҕалар Бүлүү музейыгар көрбүтүм. Уопсайынан Бүлүү музейа үрүҥ көмүс симэхтэрин коллекцията наһаа үчүгэй, наһаа баай. Экспозицияҕа эмиэ көрдөрүллэрэ ол үчүгэй буоланнар онно элбэх уонна биирдэ араас моһуоннара барыта баарын иһин онно саамай дьэ наһаа да үчүгэй эбит диэн онно санаа киирбитин өйдүүбүт. Наһаа интэриэһинэй хаппардар баар буолаллар. Олох барыта үрүҥ көмүһүнэн оҥоһуллубут. Атын дойдулар, вот атын Саха сириттэн ураты сирдэргэ баар киэргэллэр диэтэххэ, музей Востока диэн баар Москваҕа. Онно сахалар культуралара эмиэ көстөн турар. Онно бу сахал тумса диэн киэргэл баар. Бу хомойуох иһин Саха сиригэр, Саха сирин түмэллэригэр олох хаалбатах. Бу манна бу Ярославскай аатынан музейга биир баар фондаларга, ол гынан баран кини билигиҥҥи көрүҥэ, билиҥҥи туруга наһаа үчүгэй суох. Онтон бу музей Востока наһаа үчүгэй олох көрүҥнээх саһыл тумса баар. Көмүһүнэн оҥоһуллубут эбэтэр ол дьиҥнээх саһыл тумсун Дьиҥнээх саһыл тумса. Дьиҥнээх саһыл тумса хатырыллыбыт уонна харах курдук оҥоһуллубут оҕуруонан уонна үрүҥ көмүс эмиэ салыбырастардаах уонна өттүк симэҕэр курга кэтэрдиллэр уһун быалаах эмиэ онтуо эмиэ үрүҥ көмүстэн оҥоһуллубут. Уон тахсыс үйэҕэ Саха сирин туһунан атын дойдулар, тас дойдулар билэннэр элбэх баай экспедиция кэлэн үлэлии сылдьыбыта. Онтон биир биллэр экспедиция это Американскай музей диэнэ буолар. Владимир Йохельсон кэлэн манна хас даҕаны сыл үлэлээн барбыта. Ол үлэлии сылдьан элбэх баҕайы маллары хомуйан илдьэ барбыт. Онно билиҥҥээҥҥи дылы Американскай музейга харалла сыталлар. Онно Саха сириттэн 2000-тан тахса материал хомуллан барбыт. Бу үчүгэй баай кинигэ буолан таҕыста сутуртааҕыта Заида Иванова Унарова мунньан оҥорбута. Онно көрөрбүтүгэр дьэ элбэх баай кырдьык саха киэргэлэ бөҕөтө баар эбит. Араас илин кэбиһэрдэр, суһуох симэхтэрэ, ытарҕалар, бөҕөхтөр. Атын тас дойдулар эттэххэ, Германияҕа үчүгэй баай коллекциялар бааллар саха сирин туһунан, Британскай музейга бааллар. Атын куораттарга, атын дойдуларга аҕыйах оҕус гынан баран син биир баар. Россияҕа эттэххэ, наһаа үчүгэй коллекция этнографическай музейга бар Санкт-Петербурга. Онно особая кладовая диэн күндү таастан, тимиртэн оҥоһуллубут туспа хос бар. Онно сахалар улахан бай витриналаахтар. Дьонно наһаа үчүгэй тас таҥас таҥана баар, ытарҕа да баар, илин кэбиһэр да баар, чаппараах да баар. Былыр үөскээбитэ буолуо диэх курдук саныырбын ээ. Ити илин кэбиһэр киэбэ көстүүтэ. Отолоҥхоҕо илин кэлин кэбиһэр туһунан этиллэр да? Аха. Олоҥхоҕо ону кытта тэҥ хаастах буолуон Ото олоҥхон олоҥхо уларыйара түргэн буолуон сөп эмиэ. Саҥа туох эрэ баар буолар, онтуойгун киллэрэн иһэллэр. Олоҥхону хас биирдии киһи этээччиттэн тутулуктаах буоллаа дии. Бэйэтэ каноннаах, ол гынан баран этээччи бэйэтэ эмиэ тугу эрэ киллэрэн иһэн испит буолуон сөп. Ол иһин илин кэбиһэр туһунан этии уон тохсуйаҕа баар буолбут да буолуон сөп. Бу археологическай хаһыылар бу сахалар культураларын уон төрдүс үйэттэн саҕалаан үөрэтэр сахалар төрүттэрин. Онно биир даҕаны олорор сиргэ даҕаны киһи көмүүтүгэр даҕаны инник улахан киэргэллэр суохтар. Былыргы сахалыы симэх диэн ити ыйытыы бэлиэтин курдук ытарҕа хоруомкалар хоруомкалардаах ытарҕа кылдьыы буолар уонна бэһэлэхтэр. Кыһыл көмүс симэх олох дэҥҥэ да көстүбэттэр. Ох, кыһыл көмүс симэх олох бу сүүрбэһис үйэҕэ эрэ баар буолар. Онтон үйэҕэ хороҕор кыһыл көмүһү аттарыы баар буолар үрүҥ көмүскэ. Ити уу сылдьаан оҥоһуктарыгар, ытарҕатыгар баар холобура. Ол гынан баран туспа кыһыл көмүстэн оҥоһуктар хойукааҥҥа олох суох этилэр. Тойтаргын кыһыл көмүһүн да аҕыйах эбит уонна это били сахалар кыһыл дьүһүннээҕин иһин, өҥнөөҕүн иһин чөһүлээбэттэр. Киэргэл ыраас маҕан сырдык буолуохтаах диэн. Ийэттэн оҕоҕо, аҕаттан уолга хайаан даҕаны бэриллэр билии баар буолуохтаах. Ол билии сүттэҕинэ, оччоҕуна бу традицияны эмиэ кэһиллэр, умнуллар. Билигин биһи саҥаттан саныы сатыыбыт. Уруккаттан кэлбит билиибит буолбатах, умнан бараммыт саныы сатыыбыт. Былыргы бастыҥалар дьиҥинэн сарыы эбэтэр сарыыттан эбэтэр таҥастан оҥоһуллаллар. Онно үрдүгэр үрүҥ көмүс эбэтэр алтан кыра бляшкалары киллэрэннэр бастыҥа курдук буолан тахсар. Бу билигин биһи кэтэр үрүҥ көмүс пластинаттан маннык аһаа килигир олох саҥа аһаа аҕыс сылларга биирдэ оҥоһуллубут. Ол гынан баран ити көрдөрөр культураҕа хорох-хорох элеменнэр хайдах үчүгэй баайта киирэн хаалалларын. Билигин көрдөххө, хайдах инник бастыҥата суох саха буолуохха сөбүй диэн баар дии. Ол иһин билигин көрөрбүтүгэр сахалыы олох симэхтээхпин диир дьахтар хайаан даҕаны бастыҥа үрүҥ көмүс бастыҥалаах буолуохтааҕын курдук. Инник киллэриилэр хороҕор үчүгэй баайта киирэн хаалаллар. Ол инна традиция курдук буолан хаалар. Былыргы туһахтара олох улаханнар. Улаханнар уонна били дьабакка баар буолуон иннинэ бэргэһэ олох манна оройго кэтэрдилэ сылдьыбыттар. Бу үрдүттэн айыы киһитэ сылдьар диэн бэлиэ. Олох маннык манан манан ола маннык сылдьар буолаллар. Ити бэргэһэ үрдүгэр да. Аха, ити чомпой диэн бэргэһэ бар бутта. Оннук бэргэһэ ол маннык этэрдэлэн кэбиһэллэр. Улахан ол маннык буолар. Онтон дьэ кыччаан-кыччаан оһуордаах буолар, ол бу алтан аттарыылаах буолар, уонна бу чопчуургу үөһэ таххан биэрэр дьабакаҕа. Онтон кэнники бу үрүҥ көмүс бастыҥа баар буолбутугар анан бастыҥа манна түспүт. Онтон бу туоһахта харысхал да курдук буолар, ымыы уонна айыы киһитэ буоларгын көрдөрөр. Урут онно дьахтар эрэ кэриэлэ буолбатах, эр киһи эмиэ хайаан да туоһахталаах буолар. Онтон билигин киэргэлгэ да дьахтар киэргэлигэр хааллаҕа дьэ. Билигин эр дьоннор эмиэ кылтан оҥоһуллубут дьабасын курдук этэллэр дьэ, онтойдор эмиэ хороҕор туһахталаах буолар. Ол быланан үгэстэн үгэһи кэһии буолбатах буоллаадьыбыт да оччоҕуна Аһаа, атын былыр эр киһи бэргэһэтэ эмиэ туһахталаах диэтэххэ, билигин сүүстэргэр туһахталаах диэтэн эмиэ үгэс быһыытынан диэххэ сөп. Кыл бэргэһэлэргэр оннугу анньыналлар сөптөөх буолар. Түгэхтээх ытарҕа уопсайынан бу оҕо төрүүр сааһыгар сылдьар дьахтар бэлиэтэ диэн. Бу сиргэ өссө даҕаны саҥа олоҕу аҕалыан сөп диэн. Онтон дьахтар сааһырдаҕына түгэҕин устан кэбиһэр уонна иэмэҕин эрэ кэтэһэ сылдьар. Онтон ытарҕа уонна харыстыыр суолталаах урут били уолаттары эмиэ үүттүүллэр эбит кулгаахтарын оҕо өлүүтэ үрдүгэ бэт буолан бу абааһыттан куоттара сатаан кыыһа уола биллибэккэ гына иккиэннэрин оҕолору үүттүүллэр абааһыны буккуйаарылар. Ити дьахтар курдук быһыылаах буолар дибэт да үгэс буолбут туох. Ити ортотугар манна оҕолоох курдук Инньэ диэн ата инньэ диэн санаа сахаларга дьаһаамай үөдүйбүт диэххэ наада. Саамай дьиҥнээх сахалыы тарҕа диэнин дьахтар моһуоннаах байбаралаах былааччылаах иһигэр оҕолоох диэн ааттыыбыт. Онтойбут ото кыратык атын соҕус история историята. Ол гынан баран оннук санаа билин хаамай тарҕаммыт. Историята дьиҥинэн ти лировидный ийэ көҕүөр орнамент буолар. Ол ийэ көҕүөр орнамент уларыйан-уларыйан инник киһи курдук, дьахтар курдук моһуоннаммыт. Хас салбырҕас баарый да оччоҕолоох диэн. Ол кыратык сыыһа соҕус. Той этэргин оҕолоннум аайы да ытарҕам улартан испэт булаам дьэ. Саҥаттан саҥаны кэтэрдэн испэппин. Уопсайынан бу дьахтар оҕолордоох ыал ийэтэ диэн. Элбэх. Оннук аха. Кийиит кийиит кыска инник ытарҕа бэлэхтииллэр төрөппүттэрэ элбэх оҕолоох буол эн ыалын тэнийдин диэн. Онтон дьахтар баттаҕын дьэ хайдах харайарый? Кыыс оҕо баттаҕын суһуох гына өрүнэр уонна суһуох тиистэтинэн, суһуох симэҕинэн киэргэтэр. Онтон дьахтар дьиэ кэргэн тэрийдэ даҕаны баттаҕын кистиир. Кини баттаҕын эрэ эрэ көрүөн сөп уонна чугас дьахтар аймахтара. Ото былаат диэннээх буолабыт да былыргыттан. Былаат. Былаат. Уртуркаттан оннук. Ол былаат диэн өссө христианская традиция буолуо дии он тохсус үйэтинээҕи. Онтон ити урукку уон ахсыс үйэтинээҕи көрдөххө ити хаһыылары көрдөххө дьахтар амнах диэн покрывалалаах өссө сирэйигэр. Ону дьэ сорох источниктар этэллэринэн дьахтар бастакы кэргэн таххан баран бастакы үс сыл оннук сылдьыахтаах, амнахтаах, кимиэхэ да сирэйин көрдөрбөккө эрэ, эригэр эрэ көрдөрөр. Онтон бу дьахтар оҕо оҕолонон бу дьиэ кэргэҥҥэ кыдьыктыы киирдэҕинэ, бу дьиэ кэргэн аҥаара буоллаҕына, дьоччоҕуна кини сирэйин көрдөрүөн сөп. Оттон дьоннор бу эдэр кыыһы харыстааннар оннук гыммыттара буолуохтарын сөп диэн баар. Ити амнаҕы кытта сибээстээх араас номохтор бааллар. Ити холобура биир биллэр айыы онтон сылтаан болохтон барар ди. Бэйэтэ уопсайынан характердаах баай кыыс эбит. Онно ол итии баҕайыга сайын амнахтаах дьымаары кыыһыран онтойун устан кэбиһэр. Ол ус аха устан кэбиһэр, ол устан дьэ улахан айдаан буолар. Хайдах инник сылдьаҕыный диэн онтон кыыһыран бэйэтигэр тиийинэн кэбиһэр. Үрүҥ көмүс ачыкылар бу он тохсуйаҕа бааллар. Алтаннар да бааллар, үрүҥ көмүстэр да бааллар уонна сиэлтэн оһоллубуттар эмиэ бааллар. Бу саас күн күүһүрэригэр, хаар сытар кэмигэр киһи хараҕын харыстыыр. Уопсайынан сахалар харахтара урут уруккаттан мөлтөх урут өссө буоллаҕа дии бу хайа наар көмүлүөк уотугар буруоҕа сылдьар буолан үксэ дьахталлар уонна наар куһаҕан уокка иистэнэр буоланнар харахтара мөлтүүр ол иһин харахтарын араастаан харыстыы сатыыллар. Ол иһин бу саас кэтэргэ үксүн саас кэтэргэ оҥоһуллубут ачыкылар. Ата үксүн булчуттар онно тутталлар эбит. Оннук да үрүҥ көмүстэ буолбатар атын материаллартан оҥоһуллубут камернок ачыкылар бааллар. Хараҕы күнтэн харыстыыр. Кэтэн көрбүтүм диэн. Кыдьык харыстыыр Маннык харахпар тутан көрбүтүм. Кыдьык харыстыыр үчүгэй аха. Мала маннык кыра көстөр онон күн уота киирбэт кыдьык. Сахалыы симэх булчут олоҕор эмиэ дьиҥинэн баар эбит. Булчут бэдэри эбэтэр саһылы бултаан кэллэҕинэ, бу саһылы дьахтар киэргэлин кэтэрдэн бараннар биирдэ киллэрэллэр эбит дьиэҕэ. Уонна аанынан буолбакка түннүгүнэн киллэрэллэр. Хайаан даҕаны бөҕөхтөөх буолар, илин кэбиһэрдээх буолар эбит. Уонна саһылларын дьукаах диэн ааттаан кэпсэтэллэр, муннун арыынан сотоллор, дьоннук маанылаан көстөллөр эбит. Онтон дьэ тириитин устан сүлэн иҥин бараннар ол тумсун ыланнар дьахтар ымыыта оҥороллор. Эбэтэр хастаҕынан маннык тумсун иилэ сылдьан булчуттар миэбэлэригэр ымыы оҥостоллор эбит. Оччоҕуна Байанай ордук кинилэр диэки көрөр диэн. Сүктэр кыыс атын сиргэ тиийэн, бу кэргэнин дойдутугар тиийэн баран, бэйэтин ийэ дойдутун, ийэ төрөппүттэрин кытта ситимигэр эмиэ наада. Били кийиит баран баран хас да сылы быһа олох көрсүмүөн сөп дии. Эбэтэр олох даҕаны көрсүмүөн сөп. Ыраах бардаҕына бу Чурапчыттан үөһэ Дьааҥыга сүктэн бардахпына хоторунан эргиллэн кэлбэт буоллаам дии буолар. Ол иһин дьол симэхпин да көрөммүн ийэ дойдубун ханыырым буолуо, алаастарбын ханыырым буолуо. Ол иһин мин санаабар инник киһиэхэ бэйэтигэр ис туругар эмиэ улахан суолталаах. Билигин инник бэлэхтэри маҕаһыынтан эрэ ылбакка буолбакка өссө сакаастаан оҥотторор үчүгэй үгэс дии саныыбын. Тоҕо диэтэргин хаһан да хатыламмат уонна бу ийэ оҕотугар санаатын биэрэр, көрдөрөр уонна өйдөбүл курдук наар сылдьар ыал иһигэр, дьиэ кэргэн иһигэр. Ол иһин инник үгэс эмиэ үчүгэй баҕайы. Аҕа ийэ ууһа били холобур бэйэтин онно тугун бэлиэтин да түһэттэриэн Оннук, сөп. аха. Ааттарын да хорунуохтарын сөп. Аха. Оннук, аха. Дьиҥинэн ол иһин симэҕи симэх эрэ киэргэлэр курдук санаабакка дьиэ кэргэн реликвиятын курдук санааны дьаһадьыахха наада. Оруобуна гына буолбакка бэйэлэрин нөҥүө бэйэлэри бэйэбит культурабыт нөҥүө таһааран сахатытан бараммыт дьэ бу биир комплекка киллэрэн кэбистэхпитинэ аттаран кэбистэхпитинэ олох урут уруккаттан оннук буолуохтаан курдук буолан хаалар дии. Ити бу городской стиль дьон буолар ити жаболаах, брошкалаах, чаһылаах эҥин хаартыскалар бааллар дии. Ити хаһыаччыкпыт хаһыаччыкпыт ырбаахыбыт бэккэ көстөр. Ити халадаай ити Сибиир нууччаларыгар халадаайа диэн былаачыйа буолла дьигинэн ол гынан баран маннык тэҥнээн көрдөххө сахалыы халадаай кычык улахнаһа сахалыы көрүҥнээх. Иһин биир уратылаах буолар. Бу манна баар манжеттары даҕаны ровно бөҕөх ханаан оҥоһуллубуттарын курдук, туруору саҕата бу моой симэҕэр анаан оҥоһуллубут курдук, ол иһинник барыта киирэн киирэн үчүгэйдик үгэс курдук буолан хаалбыт. Саха культуратын олох үчүгэйдик билэбит диир табыллыбат. Биһи билбэппит өссө даҕаны наһаа элбэх. Били суруга суох буоламмыт улаханнык сурук бичик бэлиэ хаалбатах. Ол иһин вопростар наһаа элбэхтэр. Симэххэ да буолар, таҥаска даҕаны буолар, уопсайынан саха культуратыгар. Саха сирэ олох киэҥ эбит. Онтон анал үлэһиттэр, археологтар, этнографтар аҕыйахтар. Уонна хас биирдии киһи бэйэтэ темалаах, уонна ол хайысхатынан үлэлиир буолаадьа. Онно барыбытыгар барыта тиийбэт. Ол иһин мин санаабар өссө элбэх архивка да сытар буолуо, суруллан сытара буолуо, архивтары үчүгэйдик үөрэтиэххэ наада. Бу Саха сирин түмэллэригэр наһаа элбэх үчүгэй баҕайы маллар сыталлар. Ону эмиэ хас биирдии түмэли киһи сатаан үөрэппэт. Бу хас биирдии нэһилиэккэ, улууска тиийэн барытын үчүгэйдик олох үөрэтиэххэ наада. Экспозицияны эрэ буолбакка, фондаҕа баар эмиэ маллары. Эдэр дьоннор, эдэр оҕолор бу историческай наукаҕа кэлэннэр бэйэлэрин культураларын үөрэтэ сытыллара буоллар үчүгэй буолуо этэ. Өссө элбиирбит эбитэ буоллар. Билигин бу технология уонна сайдаҕай турар. Ол итимиэ туспа хайысха буолар. Бу культурабытын, киэргэллэрбитин, малларбытын цифровой интернет пространствоҕа эмиэ киллэрэн оннук үөрэтиэххэ эмиэ наада. Дьэ, таайан көрөн, биллэн турар науканы билими утары хайдах да барбаккын. Ол эрээри син биир санаа хаалар. Ол хайдах православнай миэрэни ылбыта хас да үйэ буолбут саха 19 үйэҕэ кэлэн сүүһүгэр, түөһүгэр, киинигэр үс күннээх ситим киэргэли айан таһаарда. Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхоҕо Туналы дьоруо ат үрдүгэр олорон сүктэр Туйаарыма Куо 19 үйэтээҕи дьахтары ойуулуур буолан тахсар дуо? Туйаарыма Куо барахсан Туналы дьоруо үрдүгэр ордук тупсарга дылы буолла. Буоҕуралаах бууттаах сонун буобуратын түүтэ күлүмнээтэ, илин-кэлин кэбиһэрин илбиргэстээх симэҕэ илибирии дьиримнии түстэ, кылдьыытын симэҕэ кыыгыныы кылыгырыы түстэ, нуоҕайдаах бэргэһэтин чопчуура умайда, туоһахтата сандаарда, туналыйан көһүннэ. Оттон мин удьуор уус саха эр киһитэ уһанан таһаарбыт киэргэлэ симэҕэ үйэлэр мөҥүөннэриттэн кэлбитэ буолуо диибин. Иэйэр-куойар илбиргэстээн, саныыр-ахтар салбырҕастаан, үөрэр-көтөр түһүлүктээн, илин-кэлин кэбиһэрдээн, күлэр көмүс күлүктээбит, хамсыыр көмүс хаххалаабыт, дьоллоох көмүс куйахтаабыт, кэпсиир көмүс киэргэллээбит икки үҥэр таҥаратын, атын уонна дьахтарын. Уйан оһуор номоҕунан, удьуор хаанын туругурдан, уран тарбах дьоҕурунан, умсулҕанын хоһуйан, саха килбиэн киэн туттуутун аалан кутан уһаарбыт, үйэлэргэ өлбөт-сүппэт айымньытын анаабыт икки тэҥнээх доҕоругар, атыгар уонна дьахтарыгар.